E' bella a tutti ragazzi, qui è Bioscray che vi parla, qui con me c'è il solito Manu che mi deve sempre rompere le pale alla intro Manu, oggi ci spiegherai come mai le piattole ti arrivano sempre al culo Allora... No, vabbè Manu, niente, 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 non ce ne frega un cazzo Manu, non ce ne frega Allora ragazzi, a parte gli scherzi ragazzi, oggi come di consueto, come di normalità, cose sempre fatte e mai sbagliate, facciamo un bel super prendo No ragazzi, oggi facciamo un bel hunger game e ti dico modo di entrare nel server 3 Che oggi dobbiamo rifare Vai esco, che tanto non ce la fai Entriamo in un cazzo di server E dimmi Allora, entriamo nel server 6 No, un attimo Nel server 18 Zio fa Oh, e finalmente Dopo minchie Dopo culi Dopo cazzi Dopo cu... Dopo essersi sminchiati la minchia Averla consumata fetta a fetta Siamo entrati noi anche No No C'è pure qua Alla tua sinistra L'uomo legno Dai Due Alla tua sinistra Dai che inizia Dai che inizia Una spada Non ho preso un cazzo Manu, seguimi Mi hai visto? Dove sono? No Perfetto, allora vai allo spawn Che vengo io Sono Sono Vai Picchialo, picchialo Aiuto Sono io Toh Manu Mi presti qualcosa Toh Madonna se sono lento Io invece i piedi in pelle Sembro bold In pelle nera In pelle nera Ma guarda che piccio Razzisti confirm Manu Andiamo ad ammazzare quello là Andiamo ad ammazzare quello là Manu Vai che è fermo Vai Vai che lo colpi Grande Emanuele Dammi No Dai Dammi qualcosa Ce l'hai un po' di cibo Oh arrivano Arrivano Via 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 Io ho pochissimi fuori Sono contro Sono contro Andiamo a picchiare allora Dai Voi ho forte davanti San bro Vai prendi uno Ma no Picchiamolo Grande Manu Sì ma mi devi dare qualcosa Che io non ho niente Da mangiare Manu Che io non ho niente da mangiare Grande Mi serve una bella spadina Dove la posso trovare? Ci vorrebbero due bei pezzi di ferro Giù in cantina Giù in cantina la spadina Ma vaffanculo No Oh trovata Dove è l'Incharted Time Sprank? Dove è l'Incharted Time Sprank? No ce l'ho già Oh dai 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 Oh l'Arco è impaurato Vabbè Io ho fatto due livelli Non so la cosa Però vabbè dai Andiamo Cos'ho? Io in cantina con l'Arco Ho venuto a fare Progetto Vabbè Vabbè andiamo avanti Vabbè non è male Sì sì non è male Dai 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 Eh vedi qua è giù tutto a pelle Andiamo Andiamo giù Manu Andiamo giù Che tazzo qua è già tutto preso Vio Mancato Oh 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 Mica quanto cazzo mi leva Morto Oh guarda un attimo Guarda un attimo se c'è qualcuno Mi presto la spada Sì un momento Tanto tu hai pure l'Arco Poi prenderlo all'inizio Ma dai ma fa schifo Lo ariamo come niente Io ti ammazzo Ti spacco tutto Guarda adesso come esce E sto stronzo Vieni Vieni bastardo Ti spacco la faccia Non ti strucco Vieni qua Vieni qua pezzo di merda Vieni qua Gli avrò tolto 684 cuori Vieni qua merda No no scherzo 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 Ti vede le frecce? No non si vede un cazzo Ma vuole poverire Facciamo una preghiera per lui Siamo qui oggi A piangere un nostro coetà Un nostro amico Che abbiamo dovuto uccidere Per mandare avanti la nostra dinestina Chiediamo grazie Che diamo grazie festeggiando con questa torta Festeggiando con questa torta Questo uvile guerriero Molto per noi Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì preso tutto e comando di piccoli andiamo tirano 8 ottimo ripresi la miseria e mani iniziano tutto da niente uccide uno subito da ammazzare se lo subito qua dico mi fa coglianza non ho e vai intanto il trattamento Lui è ritornato No, ora sono un po' ubi Arrivo, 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 arrivo Dov'è? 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 Arrivo, arrivo, arrivo Lo vado a picchiare, lo vado a picchiare Lo vado a picchiare, arrivo, arrivo, arrivo Lo prendi, lo dà sopra Attacco Oh, c'ho una spada Sei sempre dietro di me, sei? Sono qua che sto salendo Ma dove cazzo sei? Dove sei, Manu? Sono su Boh Ci siamo persi, mi sa Ci sono, ci sono, ci sono Allora, Manu, mi sa che dobbiamo andare allo spawn Non ce la facciamo più, dai Dai, andiamo allo spawn No, no, no Non c'è, possiamo anche vedere Tanto tempo c'è, ma Non c'è un cazzo Dai, vieni, vieni Andiamo Andiamo di qua E niente, ragazzi Non riusciamo a A incantarci la spada E oh Oh, c'è uno là L'hai visto? C'è uno là Lo vedi? Andiamo Andiamo E dai, andiamo Ci sei tu Sì Mi chiedo, ho tirato una spada Bella E' là Wow E' stato facile Manu, vuoi qualcosa? No Hai i piedini, ce li hai Top, i piedini Top, tieni, tieni, tieni Ora bisogna fare solo attenzione Se uno arriva ci ammazza tutti e due Perché, vabbè, io il cuore ce li ho Eh, non mi pressa mai un cuore No C'è uno Cioè, come potete vedere ragazzi Abbiamo, stiamo facendo la strage Partendo Io e Manu Io e Manu ultimamente stiamo dando Stiamo dando la patata Diamo una patata Oh no, una spinetta Suka Oh No, no No, no Refill fa un secondo Non è stato un refill Attivo Suka Questo ci stava Oh Eccolo, guardalo Oh Prendiamolo Dove sei? Io scappo Io scappo Mi sta prendendo Non devi stare Ah no, no, no Andiamo via, andiamo via Andiamo via Cazzo Ti ha ucciso Ma dovevamo combattere Te perché sei scappato? Avevo un cuore Manu Avevo un cuore Dimmi se mi segue Ha due cuori questo Ma porca puttana Non lo dovevi dire Che aveva due cuori Io pensavo mi avesse Lo distrutto No, non sono caduto Nella lava Dai Non sono caduto Oh oh Sto pigliando fuoco No Sto pigliando fuoco Aiuta Eh ma non ce la faccio No Questo mi uccide così Devo scappare Porca Eva Devo scappare Ah c'era C'era il tuo cadavere Oh oh Cazzo No Porca puttana Oh cioè Me l'ha solo tirata Quando ho detto che Me l'ha solo tirata Quando avevo potuto Che vinciamo tutti Allora Vieni qua dai Quindi ragazzi Spero che questo video Vi sia piaciuto Che questi Hunger Games Vi siano piaciuti Il primo l'abbiamo vinto Il secondo Abbiamo avuto un po' di sfiga Non ci siamo capiti E lui E quindi davvero Se vi è davvero piaciuto Lasciate un bel like Ragazzi Se non ancora siete iscritti Iscrivetevi E bella E ricordatevi una cosa I pibi di una volta Non sono più pibi No